Medikuks sopis. Kaksi medikut on ihan parempi kuin yksi. Muidugi. Kuit tuulle sopi penkiä? Kas kaikki vanhat kivit? Minä vitsin. Mä ois mutsin, et veiks muut. Jää. Se oli värisää. Can anybody fly this plane? The pilot has died, I don't know. Niin ilus punainen. Oh, what? A bounty has placed on you. Cereal! Teiltä? Wow. Viimane. You're so OP. Wow. Shot. Jaa. 2-4-2. Se stealth job elentäkin. Kaks riverit. Airhammer 2000. Kisu takas. Ei tuu. Alisat. Nyt vaan. Yks. Both smokes are thunderous. Let us see if we can take these guys out. Meno. Lest Starksi pullon nago. Buffy time. Väga hästi käis. What? Kas põkne oskab üldse mängida või? What? Mis räägid? Davai! Nani. Oh! Oh! Jätem puud või? Nah, ta saan nii noh. Nii, nii. Kildikas jah. Mhm. Raket troppi. Jaa, ei tõldunud. Kus kirja kohe? Life assault. Okei. Elama on life assault. Elämä on life assault. Elämä on life assault. Jumala on kai. Been working so hard. Oh, come on! Yes! Ja siis must sõidab Fredli ja Rasserile. Are you serial? Kust kohast see Rasser tuli? Kust ta tuli? Granaat, wow, ära seda. Miin siin tau, nagu televiisori ekraan raiske. Jumala! Konkreetselt keskel lihtsalt nagu näkkuvad seda. Väga hästi pandud. Seda ei panna. Panna nii vaad. Aga maha on juba. Ma saaks panna piip. Mul on endal kaks piip. Ma sain surma. See ei ole kilbisandi. Ma juba teen. Long range vetsi, come on! Pihda! Kuhku napit üle. Sani maas! Jaa! Ai, fuck, see oli jää! Hästi! No nii on. Oh jumala, C4 sain. What?
Heavy OP. Holy shit, heavy OP. Ei kannata. Oi jaa. Hella sein. Tuolla. Se on muu olemme. Oot Saramir oli medic vä? Oi Saramir. Okay. It's good. 56 sekundit. Heavy mees OP. Vaan siis on aika tore heavy mängitä päriset ka. Mä tänu. Heavy on niin OP. Mulla ei ole lihtsalt sanu. Lihtsalt võtad järjest kill. Reloadima ei pea. Jumala korrad, okei. Okay. 4 bulletit kill nagu. No, mis siis oli praegu? Alpha push on safe. No? Jah. Mulle räigelt meeldivad need boy. Heavy on nii OP, no see on unbelievable. Kirjuse mõttes viskisin ühe ammu kohak igaks juhuks. Heavy OP. Kuis me sinne punkti peale saame nyt kiiresti? Siit hyppäte selle yle selle kivi, come on! I believe! Aaaa kui! Kut lakkasit kihtu! Mä olen sisse, I'm clear. I'm brave man. Oh! Jep. Se oli väri, se treppipolti. Jah. Loksa poiss, jah. Ma võtan kohe kiisu katta. Loksa. Loksa on ta. Ta nimi on Loksa. Loksa sain. Vaata. Loksa. Võits. Vane? Aa. Tapalt, tapalt, päri. Loksa. Puka noorme. 22-aastane Loksa noorme. Elvast pärit 26 aast. Neiu. Ei, krapsakas neiu. Krapsakas neiu. Soovib tutvuda 25-45 aastaste noormeestega. Püsisult ees. 45 aastaste noormeestega me. Kuni 45 aastaste. Mai. Miinid on kaal, miinid on kaal. Lähme edasi. Toome nendes. Kus see brekkis läks? Minema. Praegu mõtlen, minge munni rais, minge tõsiselt rais. Jah, ma arvangi. Sest ainult miinid väikse treppi peal kogu aeg vaata. Pauh ja pauh. Ta on seinas ähmalt. 5 auku, kuhu ta on oma hiirega visanud küprokisse auku. Oh. Brilliant. Brilliant. Okei. Okay. Sorry. Täpselt jalus, täpselt jalus. Täpselt lasin headshoti poisile, come on! Tud seal? Ja nüüd? Jaa! Ma etsin! Kõigepealt juhtub midagi hirmsat ja siis tuleb... Meil. Senki kukkus vähän kaukana. Sen läpi. Sain yhden hitmarkerin, come on. Mä oon sen vielä, jaa hei. Come on, come on, come on. Oh, come on. Oi kyllä. Sniper in the hill, watch out. No, aile tulte. Perse. Hästi. Mulle meeldis see. Kuule teivalt. Tšuk tšuk tšuk. Ja siis tal vävi hammast niimoodi. Oda, waypoint on vale. Me lähme X-tabisse. Okay. X-tab on õige. Valgu yes, minu all. Ma saan punkti. Väga hea, väga hea. Tehno, do it.
minu all lendab, konkreetselt minu all on enemy valk ja nad lähevad seda resecurema. Ma püüan interceptida teda vaatama, mis ma saan. Mul on kanner ka peal. Kutubile, kui sa näed lahtet, lase. Jaa, ma interceptisin teda. Ei, liini on pead rohkem kõvasti. Oh, mainu! Hästi mainu! Tuld! Kus ta on kõrgemal või madalamal? Madalamal, näen. Madalamal on kõvasti. Jah. Kuja vahet. Väga hea. Väga hea. I believe. Intercepted, guys! Oi, see on täiega awesome! Come on! Oh, mainu, sa oled jumal! Noor jumal, ma ütlen! Awesome. Kas X-tab läheb läbi? Oh, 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 oh. Manivald equipment disabled, jah? No aga lööme siis mannut, vaatame. Jah. Kaur. Mul on probleem selles, et... Et ma kardan, et ma olen sooda pihta hoopis. Kaua see aega võtta, et... Päris kõvasti. Oh, mannut läksid relvad lahti! Oh no! Oh no! Relvad läksid lahti! Oh no! Väga. See oli päris hea. Upsi! Kulgaaris. Üks lavalt või? Good. Kes see lasid? Vaband. Ma olekski just surma saanud. Upsi! Ma ei saa sandit toodud. Ma ei saa sandit toodud. Mul on siin marras sandit vastas, et ei mulle halba. Beaconile. Jah, tule beaconile siis. Ei ole. See poiss ei lasnud ühtegi pihta või? See on nalja või? Good. Alt veel, poiss. Jumala, aave turret lased mind ka. Igas sorti turret lasevad mind nüüd. You missed me, mister. Vot nii mängitakse poisse üle. Vot nii. Ah, ikka võiks enforcer. Arke. Ja seal on paha mees ka või? Shotgun ka, aga... Oh, nice! Ma ei saa lasta. I cannot shoot. Kille peal. Come on! Oi jumal! Parim lõdus! Tehna sobis ka arulla tulla, ma arvan. Oi, mul jääb nüüd piiksuma see. Aaaa! Ma sõin sul. Ma kukusin sul. Rocky, väga pehme oli, aitäh. Kas kind üles varjad keegi? Jah, näen. Mainu ka hoopis juba. Käele peal kolme. Üks vasakul on... Rocky, hästi. Paremal kohe. Veel kaks. Sain Rocki. Jaa, sain. Siin oli nii põks. See oli väga kena Rocki. Täpselt see, mida heavy mees peab tegema. See oli pärast mingi action mees. Kas ma lasin basiliskuga praegu Phoenixi alla või? Ei ole võimalik. Ei ole võimalik. Võtan klippi. Kuule, tead mis selle asja nimi on? First world problem. Selle asja nimi on... Minu Porsche kummid on liiga... Porsche kummid. Mul on Porsche uued kummid. Mul on Porsche uued kummid. Jah, mul on Total Food. Transport on seal ja rohkem jälle. Come on, I believe... Wow! Holy what? See on päris hea. 25 sekundit, come on. Come on. Come on, 20 sekundit. Minu juurde tuleb poiss kohe. Kaks poissi võtsid mind mõlemalt poolt korraga. Ma olen surnud. Valk, jää sinna korraks. Jah, kõik on hästi. Võta Charlie tagasi. Või Alfa. Charlie või Alfa, emb kumb. Bravo.
Come on, kiristy nyt. Lykynty. Mä lähden. Mä kukun. Missä timer on? 10 sekki. 10. 9. 8. 7. 6. 5. 4. 3. 2. 3. 3. 3. Soota! 3. 3. Soota, please. 2. 1. Come on! Oh, nice! Se oli pingelinen. Se oli päris, päris ping. User in your channel timed out. Se minimap tau. Kahjusota, mulla on kahjot silmäjät sellaista. Oh my, oh my, oh my, oh my, oh my. Nice. I'll patch you up. Sen aveja. Siinä on rässäryskyllä, se samassa. Siitä tylee tästä vaihda. Oh, jumal kyllä. Tälleet on kilpilaatiaka. Vahur, te olettekö se miin on siinä hehtiä? Miin? Se on seinä sees, mä olen. On seinä sees? Ei, tää on teisellä puolella seinä, tuolla vaatte simbol. Ai, minä ei näe tätä. Minä näen tätä simbol seinä. Tõmblen väga mõnusesti. Mitäkä mis koht? Ei, Sandi väitä räyt. Tai tiksupi kajalle. Ei, vilksup, vilksup. Me lähme siihen, droppimme siihen, veippani. Jää. Tehno, sinä teet siellä yksin ihan työt rokki. Räägi mulle kat... Oi! Siellä, anna mulle liitrot. Anna liitrot. Tulop. Voitsi kiipii sen, kun täällä kysyy ketkä. Soota, vaatte, kun mä tiltava jooksen, niin miten sprinti vai jooksen, jos mä olen näissä tytärlapsia kajalle. No ei tiedä, se tytärlaps on niinku paras joku matslik. No, oota, minä tahan nähdä. Näitä. Ei kuule, aga see ei ole ju, see on väga Steven Seagalilik jooks, come on. Kas ma tulen piikkanile või? Ja siis jookseme koos ja siis ma panen sulle elusid poole. Niimoodi, et sa peaksid ju... Cloaker tuleb vastu me. Come on, ära Cloaker lase. I believe. Ei! Aa, nii, tapilt. Oh, see oli päris. Hevimees tau. Wolf Extreme. Väga huvitav. Suri vales kohas. Kiisu, ära kohe tule, ära. Hoia, ära tule veel. Hoia. Ma loodan, et trekitska. Hoia, veel hoia. Nüüd. Nüüd ei... Maalt tuli välja. Soppi. Siin on yks mis? Super töö tehno sa, noorimal tehno! Puss on peaaegu maas, mul ühte C4 vaja. Come on. Guys, please. Mul ei ole. C4! Risk mini jooks. Ei ole lugu, kõik on hästi. Hästi rohki. Kas Sandi saite või? Ei saanud, Sandi on alles veel. Ma võtan masinad siit kohe rohki. Mul on ammo vaja siis. Rohki, miks sa mid lagid? Kogemata. Meil on beaconit vaja. Rocky võtta bussi. Mul on ka viimane klippi. Nii. Rockile beacon. Beacon on Rocky käes. Nii, jää siia samasse Rocky. Rocky siia samasse. Ei mõlemad kannid tullut siia Sandi pihta. Go. We got this. We got it. We can do it, Pelep. Sandi maas. Võtame Sandit siit. Tulme valkiga kätte saaks, oleks tore, aga ma ei usu, et ma valkin ulat.
Eino, kas sa oled engi või? Kas sa saad mulle panna siia seda? Turret või? Jah, selle koha peale, selle koha peale, kus ma seisan praegu siia. Vaatan, kas ma saan läbi turret hüpata sinna üles ja siis saada ma valgi kätte. Lähme rocket jumpi või? Oh, saingi! Päris hea, aitäh Teno! Räägi, mis sul on. Poidid on vastas nüüd. Üks veel, panu cloak. Mis see oli? What was this? Medic kuskil. NS asjaga. Ultimato. Maks on maas, oletse pist. Jah. Cloak on seda. Oh jumal, jumal küll. Sobi. Nii palju headshotteri tuleb ikka ära. Blok siin samas. Sandi. Blok Sandi on siin minu juures. Juba panen blokki. Okei. Võta. Võta kui saad. Elu. Sander. Scooti. No püsti. Scoot. Awesome! Contest. Kaks evi. Kolm evi. Meedik. Oi, kuidas ma vahepeal armastan Terrani relvi. Contest. Jumal, jumal. Alfa on minu. Võite lükata välja juba. Alfa on minu. Kas? Karus või? Ei? Üks poiss on veel. Diesel. Diesel! Oi, kui jaara! Mulle meeldib diiselit saada. Mulle meeldib diiselit. Mulle kui tuju läheb heaks, kui ma diisel saan risk. Fuck! Air vaata. Minu Sandi on arvat. It's nice. Kas oli? Oi, kus mimmo käin. Tango down, Shrike. What? Shrike kill, ma sain Shrike killi praegu. How is... Sa lasid õhust Shrike killi kohe? Nüüd aapal. Arvad vä? Ma ei tea. Ootan klippi. Jah. Ei, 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 ei. Jumal. Normaalne on jah. Täiesti normaalne. Oota, oota. I believe. Nii. Jah! Hästi! Türa on no. Oh. Kukkus mulle ka peale, saad sa aru. Hello. Klokkani lähes. Come on. Come on, I believe. Come on! Oi kui hea! Come on. Kurat, ma olen pannin kaali ikkagi. Läks üle serva. Come on, üle serva! Come on! Striker leaves, come on! Come on, no! Ei! Ei, reppi ma jõuds! Tuli ära või? Mina ei tea, ma sain assisti vist. Ma ikka hüppasin järgi üle serva ja kukkumise pealt. Ma nägin strike'i veel raisk. Mis võib olla on see, et ta on... Oho! Nagu, thanks. Üle õla! Thanks. Stiilisid üle õla. Kuklasse ka. Kas sul on Maxi sealt alt või kõlava? Sandi on all. Tehno on seal Sandi kõrval. Kilbi Sandi. Viskan blokki siit ülevalt. Jah, come on, Tehno, kuidas? Kuidas see võimalik on Tehno, please? Liigume kõik ükkis ümber vahuri ja vehime nugadega. Siis see on väline, kui me austaks talle aval või avalustele austust. Tead, mis see on noppis? Väga ohtlik. See on retarded. See on väga ohtlik ka, kui sa vehid muidugi. Oi, kui ohtlik see on, Sona! Kata mind! Oh, ma nägin, troki sai pihta. Ei saa. Nägid? Jaa, mina nägin hitmarkerit nagu, aga... Oi, nii ma olin pihta. Come on, please guys, please. Jah, hippa sinna sooda peal. Aga oli tore tehna. Hüppan sooda peal nagu toob. Ma ei saa ju sooda peal. Tšau, tšau. Tšau.